Pinijang Karbi Anglong Lakha Troxy, Kopili MLA Constituency Arlo Pini, BJP mass joining batai kethom kechok aphrang ing nipon. Chengbong lang sibuak lamalong mate, jengkha KCS holalong bangparo kethom societum APHL silapen Congress ayasong pen, amithang asong chiu ponsi, BJP racharya song long chipo ogdunlo. Labangso mass joining a mayalong, aluhi sarpo manapeng pen Karbi Anglong Thomas Council, CM Dr. Tuiram Ronghang, manpeng aluhi MP Amor Singh Tiso, MLA Rup Singh Terong na pen ki ongtung Team Karbi Anglong tum chitongtung. Karbi Anglong Thomas Council CM Ronghang sangho pen pinabdi kisi ajay mek anta thanpon. Bangsolong tikalong jay kathar ahemadung amat ahemasor anta nang ki join dun aphan kachisik do puta thanpon. Bang suri ni sese family ka join second ke join bang ke habai pollo uda bang ke bang rumpet pen joining dia ta tumsi bang suri ke thom sese abang buang phi tungen ha tu chini lo uda ke congress pen APHL si uda nang join non pinita ko lagrong ni ada chengbong lo la pen ke free lo pen la pilo ala pang rumpet pen don pharo ke thom ha don kri ke thom bang buang phi tum pini APHL si la pen ke congress do la pen ke SSC bang rumpet pen da don pharo ke thom ra don kri ke thom tu pini Khironi pen mohanteron Karbi Anglong nai.